Baik, Bismillah. Di sini saya akan melakukan pengambilan data untuk pengujian pengendalian tekanan pada mode pressure control IC ventilator. Nah, pengujian pada variasi pertama yaitu menggunakan parameter P-ins-nya 15 cmH2O, PEP-nya 5 cmH2O, dan waktu inspirasi atau in time-nya itu sebanyak 2,5 detik dengan TI berbanding TE 1:1 dan RR-nya 12. Nah, terlihat di sini pada awalnya sistem akan memberikan flow yang sesuai dengan compliance dan resisten rata-rata pada sistem. Lalu lambat laun sistem akan menghitung berapa nilai compliance dan resisten asli pada Tesla dan akan diestimasi berapa nilai flow yang harus diberikan oleh sistem untuk mencapai P-ins dan PEP dan waktu in time yang sesuai. Baik, pengujian selanjutnya untuk variasi kedua dilakukan untuk PI-nya 15 dan PEP-nya 10 cmH2O dengan waktu in time-nya sama 2,5 detik. Baik, pengujian selanjutnya dilakukan untuk variasi P-ins-nya 20 cmH2O dan PEP-nya 5 cmH2O dengan waktu in time yang sama, 2,5 detik.
Selanjutnya dilanjutkan untuk pengujian variasi yang keempat, yaitu dengan P-ins-nya 20 cmH2O, PEP-nya 10 cmH2O. Waktu inputnya atau waktu in time sama 2,5 detik. Baik, pengujian selanjutnya yaitu pengujian pada variasi kelima. Untuk P-ins-nya yang akan digunakan yaitu 25 cmH2O dan PEP-nya 5 cmH2O dengan waktu input atau waktu in time-nya sama 2,5 detik. Selanjutnya dilanjutkan pada pengujian variasi ke-6, pengujian terakhir, yaitu dengan parameter P-ins-nya tetap 25 cmH2O dan PEP-nya 10 cmH2O dan parameter waktu inputan atau waktu in time sama 2,5 detik.